Ja, Viðar, fyrsta leik lokið í playoffs, hvernig tilfinningin? Hún bara góð, bara ánægður að landa þessu, þannig að móti bara vel stemtu og hörku góðu í fjölnislið í dag. Þeir eru ansi sprækir, þetta er mikið upp og niður og mikið skor, er þetta leikurinn sem að hentar hetti? Já, við getum alveg spila hratt sko, þeir stjórnir hraðanum til að byrja með og við vorum svona aðeins úr syngi, vorum ekki í rytma og var ekki gott jafnvægi í okkar leik en svo svona unnum við okkur bara tilbaka og góð varnarstopp hérna í svona leik þar sem varnarleikun okkar var ekki góður var það sem svona kom okkur í að jafna þetta og svo bara settum við stór play í lokin. Hver verður áherslan fyrir næsta leik? Vinna. Hvað þarf að bæta og hvað þarf að stoppa hjá þeim? Já, ég meina ef við getum farið þetta bara svona, við getum bara unnum einu alltaf að þeir bæta ekkert og við bætum ekkert að þá tökum við það bara en við þurfum að stíga barnalega, við þurfum að gera betur í einn og einn vörn og eins, þú veist, hjálpa vörn og frákustum, það er sóknarleikurinn, við getum alltaf skorað, við erum fullt af skorurum og þeir gerðu oft vel barnalega en við fundum leiðir með góðu einstaklega samtaki þannig að Næsta leikur strax á mánudaginn, þeir eru talsvert yngrar lið, verður það vandamál? Fyrir okkur? Verður þið þreyttir? Nei. Þreytaði bara hugafar og ef menn eru það veikir í höfðinu og ef menn láti það fara fyrir sig þá erum við ekki góð mál. Takk fyrir.